Phaidi chwng tini rwchapnai, o mare so. Phaidi chwng tini mwsalainai, o kiching so. Rwchapnai, mwsanai, tongthok lainai. Tring bisi kwtalno lamsok lainai. Rwchapnai, mwsanai, tongthok lainai. Tring bisi kwtalno lamsok lainai. Tring, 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 tring. Chwng joto palai lainai tring. Tring, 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 tring. Chwng joto lamsok lainai tring. O hale naithokma bara. O rangchak ruphaini se bara. Kwrwng kwrwng bisi kwrwng kwrwng chini agi raja kaimani osa mwtai. Hai khe ba chini tring bisi kwtal. O bhani tring bisi kwtalno je kai je siri sitino bo mukumu hukumuno khlai kwlang thangkha. Abo hai kheno chwng tabuk tring bisi kwtalno kainani bagwi chwng chenglai tongo. Obo haino borok kathal bai kwrwngjak oro wngkha twi watolo twi thu. O ground o chwng tabuk pailaiya hoilaiya. Pailaiya hoilaiya obo hai kheno chwng tabuk chini ground rogo chwng tabuk stall rok swlammani, hai khe ba dukan phalnok, hai khe ba stage rok swlammani kwbangma chini stage rok yango belai kheno hai khe ba phalnok rok. Phalnok rok kwbangma tabuk swnamjagwi tongo. Pailaiya tai nokha salnwi hai khe ba 20 tarik, 21 tarik oro wngkha cultural program nuknai norok. Kwbangma tabuk lukurok sai sai o program no nainani bagwi, o program no nainani bagwi, tring state level no nainani bagwi jotono kohom dodom khlai phaina hai ma tongo. O bai kheno belai kheno siri sitini simino o tongmung chamung je bubagra je kai phaimani state level hai khe ba tring hwnwi sinijago. O bai kheno khlaijagwi tongo joto thaiono, joto kwrwng kwrwng thaiono. O bahaini bisingtwi chini hani bisingtwi chwng norokno update chwng phunuknani bising muchungo. Chini stage rok tabuk tai bisiya tai 2-3 ghonta ni bisingo no painai. Tini 19 tarik, tai nokha salnwi se tongsio, 20 tarik, 21 tarik o hwnkhe no program kotor wngnai oro cultural program, hai khe rwchapmung, muisumung, Tripura hasteni wngwi rwchapmung tei muisumung phaibainai tei adong rok. Chini tring no bahai khe palaikha, bahai khe lamsokha. Norokno chwng update phunuk tongnai, chini ha naitongdi chaiwi. Jotono hambai.